To aphrangsi pini a-video chengche aphrang neli ahin pen nangtum aphan ithik ipuji alam do. Neli hem vo do amat hedi don marli. Neli hem abang vo osomar hangjo, lasi nanglitum labang ke nanglitum nang ingnek det re. Neli hem athe mane neli hem vo do mati. Lalo, tangte pini a-video ilitum pangcheng pon nang de ante. To aphrangsi neli ahin pen nangtum aphan kardom nangpajir pon iklo, kardom. Neli men Thari Robison Kramsa. Neli pusitame pini an ke neli ning arong kedo atum, athe mane neli YouTube channel abang 107 subscriber ne pleng pen atum. One level an ke neli tali dutchitlo. Nanglitum akanghon pen. Lasi ansose nanglitum neli YouTube channel subscribe ik tha lapen nanglitum pusitame la neli YouTube channel abang friends atum aphan pachiniji aphan nanglitum share ik pitha labang. Neli tame 107 subscriber complete lo si chitim lo bang tame 1K, 2K ke kom ne ne jalan ne play. Neli abang 1K, 2K abang ledun de lo tema. Pusitame 107 an ke ledunlo. Lasi nanglitum ansose neli YouTube channel along share pitha. Lalo. Lapen neli nangtum aphan kipuji alamthe dolang, labang ke neli YouTube channel amen lake Kramsa Production pusi neli chibilo. Bonta me Kramsa Production pu neli chibi pusitame neli vlog video si selam ong lapen ke neli all video selam he. Pine video pada selamlo lapen ke pine photo ta edit po. Ko-an video selam, lasi nanglitum labang ke nang ingnek det re. Lasi non abang ke neli nangtum aphan nangpachiniji alamthe abang lo. Nanglitum la neli YouTube channel lang ver nangji lapen nanglitum lang ta kali la subscribe back nangji don atum, subscribe back nangji. Athe mane neli ta nangtum aphan video kimi nangvanpi verji apor mesen pulote. Lalo neli ahin pen nangtum aphan nangpachini ke. Lapen ke nanglitum pusitame la neli YouTube channel labangso video kecheng pen lang ik thor non lapen lang ik thor det pen pulote nanglitum nangli friends aphan share ik phi non lalo. Lasi non abang ke neli nangtum aphan nangpachiniji alam. Lapu-an si neli lamthe pajut ik koklo, mo puthot arni le ilitum chetong pon thilo na. Neli ta lapu-an si neli lamthe ington ik koklo. Kardom. Tumi thang me kur bangthu.